Ta un lastima pa mira cu e discusion aki ta ongoing den prensa, mirando cu Stichting Parkietenbos a wordo invita tambe door di Ecotech pa cana riba e tereno di Seru Teishi pa mustra cu acaso nan preocupacion no ta berdad, no ta di enanan e holo ta sali. Ami, vanuit minister, mi a pone DNM tambe disponibel pa cana hunto cu nan, pa asina cu nan constata. DNM ta departamento cu ta restaura bou mi ministerio, cu di for di nan mi por haya un advies kico mester hasi. DNM ta hasi constatering y ta hasi sondeo na e area di Seru Teishi constantemente pa wak si tur cos ta cana. E compania Ecotech a instala ekiponan sofistica pa midi calidad di aire, pa asina cu nan si tin un problema, nan por atende cu di biaha. Y te dia di awe mi no a haya ningun informacion y e resultadonan no ta mustra cu tin un problema einan. Pero si mi mester bisa cu Stichting Parkietenbos nan ta bogando pa mas incinerator y habitantenan ta bisa cu nan no kier mas incinerator. Dus mi no sa kico e motibo tras di e comunicado di prensa ta. Hasta mi a invita Stichting Parkietenbos pa participa den e proyecto di Trash to Cash, pero nan a nenga esaki, a bisa cu kier keda independiente, pasobra nan kier sigui den rol. Dus mas participacion mi no sa. Pa 70 aña nos como Aruba a tene full bario di Mahuma, Parkietenbos, Simon Antonio, Bukutiweg, Cas di Paloma, nos a tene nan secuestra. Awor cu nan tin un alivio cu dump no ta kima mas, ainda nos no ta cla. Nos a sera dump, pero ainda mester sania e area akinan. Nos ta bezig cu Witteveenenbos, pa asina cu nan den transcurso di otro aña pa por cuminsa sania e area. Nos tin aña aki 6 miyon riba begroting di 2023 y 6 miyon riba begroting 2024 pa atende cu saneamento di dump di Parkietenbos. E tambe bira un natural capping, caminda cu lo restaura e parti dilanti pa trece matanan bek y patras planta mangrove nan, y ariba e lo bira un solar park. Dus esey ta e meta, esey ta e end proyecto cu nos kier logra cu dump di Parkietenbos, pero ta netamente e mesun stichting aki, Stichting Parkietenbos, ta sali bisa, ta entrega un bezwaar contra e hindervergunning pa nos por cuminsa atende cu e cero einan pa cuminsa sania e area. Dus mi no sa kico ta e motibo tras di esaki. Mi sa cu e stichting ta boga pa mas incinerator y mirando cu nan ta escoge pa comunica den prensa, mi por bisa nan di awor cu nan caba no ta bin mas incinerator. Pasobra bo por pidi boga pa incinerator, pero na final di dia ta pueblo ta bay paga p'esaki. Pa procesa e sushi den incinerator, ningun hende ta bisa ken ta bay paga pe. Na final di dia ta pueblo ta bay paga pe. Nos ta trahando hunto cu sector priva pa atende cu cada un di e waste streams nan aki, pa minimalisa e gasto tambe riba e pueblo di Aruba. Y di e forma aki, mi ta kere nos ta bay logra hopi mas, en bes di bay instala mas incinerator cu tur su consecuencianan, pasobra na final di dia tur e gastonan lo core pa gobierno di Aruba y ta e ciudadano di Aruba lo paga p'esaki.